Bang, gue mau berlatih main di ayunan, Bang, gue insaf berpikir. Kalau nyuruh cantik emang keturunan, Bang, makanya banyak cowok yang banyak hasil. Betul nggak, saudara? Kalau burung belatik main di ayunan mah burung belatik di mana sekarang? Mau ngapain, Bang? Abang kata kok nyuruh cantik memang keturunan. Nah, iya. Yang mana orang? Ada orang juga, Bang. Ada ya? Harus belanjanya. Ada, Bang, ya mah tenang, Bang, ya mah. Baik dah, Bang, kalau benar ada mah ayam rombongan boleh masuk dong. Eh, Bang, jangan asal masuk, Bang. Di kampung ada aturannya, Bang. Betul. Kalau abang makan dua kali jangan jangan begini-begini. Kesel. Iya. Abang sama rombongan datang kemari, saya pengen tahu, Bang, apa niat itu. Makan sekuteng di pasar Jumat. Jauh amat, Bang. Aida pulang ya, Bang, ke Kramat Jati, Bang. Eh, Aida datang dengan segala hormat. Maksud hati ngantar si tuan raja muda mempersunting si tuan putri. Betul, Bang? Serius, Bang? Oh, jadi lantang raja muda, abang sama rombongan kemari. Bang Jamal. Oh, begitu. Eh, Bang, agak salah abang beli lemari, tapi saya, Bang, agak tidak pulang. Agak salah abang sama rombongan datang kemari, Bang. Tapi yang pengen tahu aja, Bang, apa aja saya bawa. Kalau abang tahu dalamnya lautan, pasti abang tahu si terumbu karang. Pan abang tahu Aida datang sama rombongan banyak bawaan. Ada emas perhiasan, parcel, roti buaya juga kagak ketinggalan di belakang. Mana tuh kepengen, Bang? Ada. Oh. Itu saya amat ya, Bang. Besar, Bang. Gimana itu? Eh, jauh, Bang, suruh, Bang, tokonya ada, Bang. Oh iya, iya. Namanya apa? Pulau. Lo kok tinggi ya? Nah, tahu. Eh, Bang, udah lebih dari kendaraan, Bang, ke mana kali satu. Pasang mobil, Bang, biar kelar nih. Ada pintu. Kok Nurul punya, Bang. Waduh, yang mana, Bang, pintunya? Ini, Bang. Oh, jadi abang mau main jago-jagoan, Bang? Bukan main jago-jagoan, Bang. Eh, Bang, lebih penting sekali, Bang, main ikan di pinggir kali. Kalau bukan kita, siapa lagi yang melestarikan budaya Betawi? Tepuk tangan sama Itu. Kalau beli pentingnya jauh mah sama aja. Ketika Ngapain? Abang kata mau melestarikan budaya Betawi. Ya, iya, Bang. Ya udah, kita mulai dari Ya, sini. ayo. Ya. Lu berani no? Apa dia no? Loh. Namanya sangar-sangar banget itu. Iya. Hah? Terus buru-buru amat tuh. Bukan sembarang bulu. Oh gitu. Belajar dulu. Ih, tiba Oh. Mengmeletot tadinya. Eh, Bang, ketek keluar dulu itu Bang, Bang, ketek, Bang. 7 kali di lautan itu dulu, habis semuanya. Pada kelelep. Udah lawannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dengar di kampung ada jagoan apa? Kan jago bang. Ini juga ada. Juga di kampung, Bang. Kampung gua di Batam. Eh, gua nggak heran siapa yang mau lewat ada aja penghalangnya. Apa ayah harus rubuhin penghalangnya? Tancap. Eh bang, anak kedongan main burung perkutut. Udah gak ketemu rombongan, gua gak takut. Nyalinya gede juga, Bang. Lah, lagi macan. Apa bang? Oh, ini punya dia. Eh, Bang, kepiting dicabut kerang, kerang si pikul di balik pintu. Ayo banting, ayo tendang, dilihat apa Oh ya. Gimana? Awas dulu, jangan takut dong. Eh bang, anak kedongan main burung perkutut. Udah gak ketemu gua gak takut. Karena gua masuk ke mainan bang. Gimana, Bang? Iya. Kalau abang tahu dalamnya rawa, pasti abang tahu kalis mana. Kalau abang pengen tahu yang namanya juara, biar abang lihat punya apa enak. Oh, kita lihat. Ya. Keluarin tendangan double. Jangan salah maksud. Jatuh dia double bang. Oh, boleh. Oh, sudah. Banyak udah. Kita dicontek. Iya. Iya, Andre nih. Oh, Oh, buahnya terbang di buah. Oh, kemana? Ya. Waduh, udah ngopi tuh. Waduh. Lawan lagi nih. Nah. Masih berani? Masih bang. Ya, ya. Ya, jadi pembantu. Bang, gua coba nyari keringet tong bang. Yang lu ngeliat di sini bang orangnya. Boleh. Palmerah banyak tinanya bang. Jalan Kiai Haji Muasim banyak orang Betawinya bang. Terus itu yang pakai baju merah siapa namanya bang? Bergerak dikit gua copotin bang tulang iganya bang. Mau disop namanya. Udah, lawan terus. Ada jangan pakai lama. Waduh. Apa? Pengen itu, begitu kamu aku jatuh. Tadi lu kan berani lu sama dia. Boleh, ya, di sini aja, ya. Kayak gitu doang. Lu aja. Eh bang, eh, eh. Oh. Eh bang, ini lu kenalin nomor gua satu. Gua lahir bulan mulut tanggal 1. Di depan gua lu jangan belagu-belagu, gua tabuk gigi lu tinggal atu. Oh. Susah. Oh. Jadi lu yang namanya Ahmad Batu. Eh Ahmad Batu nih lu kenalin nama gua Rojali. Kulit gua hitam, mata gua jeli. Nih hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang buat lari. Oh, jadi lu yang namanya Rojali. Lah emang Eh Rojali kalau lewat bayaran hati-hati jangan. Jangan sampai ciri mati apa dibatalin. Nah, lu. Oh, pulang, pulang, pulang. Baju, bang, ibarat baju udah kepalang basah, bang. Masak nasi bang jadi bubur. Biar kata gua mati kepalang tanah bang, tambah gua nggak bakalan mundur bang. Apa? Gua nih bang Jamal, jangan kata palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Bukan tapi itu bang, kalau lu maunya begitu sampai mana bang, bakalan gua turutin. Eh Rojali begini aja. Baju gua warnanya merah, kalau begini gua marah. Nah, lu. Tahu. Bang, ame-ame, dalam kubu-kubu, tepuk lah biar ame jagoannya makin ame. Begini dulu, waktu mental lu sama dia. Yang bikin malu pon mulu udah dibayar lu. Udah. Golok aja, golok lah. Lu beri golok. Oh, pakai ngaso. Pengatur, anu, udah masalah. Eh bang, ini lu kenalin golok gua golok Ciomas. Oh, ada. Oh jadi lu mau main golok kan tuh? Roti gua yang kembang kelapa di Betawi dibuat arak-arakan. Emang ilmu golok gua kagak seberapa. Kalau urusan berkelahi justru gua bikin berantakan. Iya. Itu nggak dipotong itu. Anaknya masih kecil bang. Lu ngapa kalah juga lagi? Begadang mulu sih. Gimana bang? Kagak kasih. Rasa-rasanya jagoan abang pada mentok tuh bang. Bang, buat celemek janji aslinya bang makan nasi di kandang kuda bang. Syarat pertama emang udah bang penuhi tapi masih ada syarat kedua bang. Sebutin ya bang, jangan pakai lama-lama bang. Oh gitu. Bang, tukang sate dagang malam bang, jangan muter ke rumah hansip. Anginnya jangan cuma bisa berantem bang, tapi apa yang ya, Waduh, bisa nggak bang? Tumbukan.